A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Maaih 10 diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv. Cuotv liuz yie, Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zien. Maiv dungx weic meih ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc. Maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Maaih 10 diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv, Yie se Ziouv. Oix zuqc tongx ninh mbuo nyei die caux mbuo nyei maa. Maiv dungx daic mienh fai hienx auv yiem nqox fai zoux zaqc. Maiv dungx zoux jaax zongc zengc caux mueiz qiex mienh nyei jaax-dingh. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ih hnoi porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih mbuo daaih taux Aa^motv da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux da'ziepc yiemc orqc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac dorh mbuo benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz oc, mienh muoz-doic aac. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nqimv m'zing daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, weic zuqc yie mbuo baamh mienh maiv haih mengh baeqc, se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh yaac dorh yie mbuo nor. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih juangc jienv daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem wuov dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Tov Ziouv benx fin-saeng porv mengh naaiv deix zien leiz, bun yie mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh yaac maaih cong-mengh maaih za'eix, haih porv mengh naaiv deix zien leiz bun mienh muoz-doic muangx liuz za'gengh haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv, yaac haih ei jienv zoux. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx muangx nyei mienh fih hnangv nyei. Ziouv aac, tengx ninh mbuo haih mengh baeqc, dongh maiv gaengh sienx nyei, bun ninh mbuo haih duqv koiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Sienx liuz nyei muangx liuz naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo haih sienx wuonv jienv mingh, ceix ninh mbuo nyei sienx fim maaih gorn-ndoqv wuonv jienv faaux. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei hnamv, meih nyei en yiem ih hnoi caux jienv lomh nzoih zaah mangc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, tov meih korv-lienh dorh yie mbuo oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Aa^motv da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo yiem Saa^maa^lie Mbong nyei m'sieqv dorn aac, muangx naaiv deix waac maah! Meih mbuo se hnangv Mbaa^saan nyei ngongh nyeiz. Meih mbuo zeix mienh jomc mienh yaac zatv dangh donx mienh. Meih mbuo zunc meih mbuo nyei nqox gorngv, Dorh a'ngunc diuv bun yie mbuo hopv maah! Da'nyeic yiemc. Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc nyei. Ninh houv jienv gorngv, Meih mbuo nyei hnoi-nyieqc oix taux aqv. Mienh oix longc ngau kuangx jienv meih mbuo mingh, yaac zengc njiec wuov dauh ninh mbuo oix longc diuv kuangx jienv mingh. Tin-Hungh longx-longx nyei biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnyouv weic bun I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh longc ngau kuangx jienv baqv bung mienh mingh zoux nouh. Maaih deix baav mbuo gorngv, mienh butv inv, butv yangh inv nyei inv, mbuo haih butv zuiz nyei inv. Tin-Hungh gorngv naaiv deix baeqc fingx oix zuqc siemv zuiz. Mienh oix kuangx jienv ninh mbuo mingh cuotv ninh mbuo nyei deic-bung. Yiem jiex daaih nyei sic mbuo buatc mborqv hingh ninh mbuo wuov deix mienh zorqv ngau daaih kuangx jienv ninh mbuo nyei mba'zorng mingh. Aa^motv da'feix zaang da'faam yiemc, Ging-Sou gorngv, Meih mbuo gorqv-mienh oix zuqc baeng zaqc gan gorqv-mienh nyei zingh laatc tong nyei kuotv cuotv. Meih mbuo yaac oix zuqc zoi bieqc Haa^mon. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh gorngv, se gorngv meih hnamv daaih weic zuqc butv zoih fai weic zuqc hungh dinc zoux jien ziouc njoux cuotv meih nyei maengc nor, meih hnamv dorngc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo maiv zeiz haih kaux butv zoih, kaux hungh diex njoux maengc. Mbuo butv zoih nyei jauv maiv haih njoux mbuo nyei maengc. Mbuo buatc fiev jienv yiem ndau wuov jiex daaih nyei jauv-louc. Aa^si^lie zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh, liemh hungh diex yaac hnangv nor zuqc zorqv jienv mingh, zeiz nyei fai? Yiem naamh bung mienh yaac zuqc Mbaa^mbi^lon Zingh zorqv mingh zoux nouh fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo maiv haih bungx hnyouv zinh zoih, maiv haih bungx hnyouv hungh jaa, cuotv liuz Tin-Hungh ganh hnangv haih njoux duqv mbuo nyei maengc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ih zanc mbuo daaih taux dongh horpc zuqc hietv hnyouv nyei dorngx. Yiem Aa^motv da'feix zaang da'feix yiemc mingh taux da'hmz yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Aa^motv da'feix zaang da'feix mingh taux da'hmz. I^saa^laa^en Mienh aac, daaih taux Mbetc^en baamz zuiz, mingh taux Gin^gaan aengx jaa baamz zuiz, gunv dorh meih mbuo ndorm-ndorm fongc horc ziec nyei ga'naaiv. Mouz buo hnoi dorh meih mbuo ziepc gouv nyei yietc gouv. Da'hmz yiemc, gunv zorqv an bingv nyei njuov fongc horc ziec bun Tin-Hungh, yaac zunc meih mbuo cuotv fim fongc horc nyei ga'naaiv ceng mbuox mienh. O I^saa^laa^en Mienh aac, meih mbuo a'hneiv hnangv naaiv zoux. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie hiuv dingc meih mbuo buatc Aamon longc waac-baamz hniev haic. Ninh mbuo heuc wuov deix daaih Mbetc^en, se dongh ninh mbuo baaix jiem-ngongh dorn nyei dorngx. I^saa^laa^en Mienh aac, daaih taux Mbetc^en baamz zuiz, mingh taux Gin^gaan aengx jaa baamz zuiz. Gin^gaan naaiv joux waac nyei eix leiz se kuing jienv njang junh fai njang jienv mingh. Yo^su^waa dorh jienv I^saa^laa^en jiex Jor^ndaen Liuz bieqc deic-bung wuov zanc, naaiv se dongh ninh mbuo daaih taux benx daauh norm dorngx. Nqa'haav ziouc benx ninh mbuo zaangc zienh yaac baaix zienh nyei dorngx. Ih zanc yiem naaiv yaac aengx paanx taux zienh. Hnangv naaic, Aa^motv ziouc heuc ninh mbuo daaih mingh taux Gin^gaan aengx jaa baamz zuiz. Naaiv se caux daaih leiz-baaix dorngh weic zoux zuiz. Fih hnangv nyei, mienh muoz-doic, mbuo mingh jiu-baang se maiv zeiz hnangv naaiv zoux, zeiz nyei fai? Aa^motv gorngv baamz ninh mbuo yaac gorngv ninh mbuo hniev haic. Ninh gorngv daaih se weic zuqc, weic oix dongz taux baeqc fingx nyei hnyouv, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux dorngc haaix nyungc. Weic naaiv, mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei waac nzunc baav dongz taux mbuo nyei hnyouv seix nyei, se weic bun mbuo hiuv duqv mbuo zoux dorngc haaix nyungc liuz oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih hiuv nyei fai? Maaih deix baav se haih hoic zuqc jiu-baang. Saadaan yaac caux jienv ninh wuov mienh mingh jiu-baang. Taux leiz-baaix hnoi, yie hnamv daaih ninh jiez sin daaih nziouv nyei. yiem haaix zunh Ziouv nyei waac. Yiem wuov Saadaan yaac oix longc nyungc-nyungc za'eix weic mietc Ziouv nyei waac, weic maiv oix bun Tin-Hungh nyei waac bieqc taux mienh nyei hnyouv. Weic zuqc se gorngv Tin-Hungh nyei waac bieqc mienh nyei hnyouv nor, haih goiv yienc mienh nyei hnyouv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh nyei waac bieqc maiv taux mienh nyei hnyouv nor, mienh ziouc zuqc Saadaan gunv yaac ndoh jienv. Weic naaiv Saadaan yaac maiv a'hneiv bun mbuo duqv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc weic goux jiu-baang nyei fin-saeng daux gaux, bun ninh zunh Ziouv nyei waac haih bieqc taux mienh nyei hnyouv. Yiem njaaux jaav nyei jiu-baang, Saadaan maiv zuqc zoux gong weic zuqc ninh mbuo maiv longc Ziouv nyei waac. Naaiv deix dorngx se dongh Saadaan gunv nyei dorngx. Saadaan oix zuqc longc ninh nyei qaqv zoux gong. Ninh oix longc ninh nyei qaqv zoux gong yiem nyei dorngx se bun Ziouv nyei waac bieqc daaih yiem ninh nyei maengc wuov deix mienh. Weic naaiv Saadaan yaac maiv a'hneiv se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, dongh maaih hnyouv ziepc zuoqv oix muangx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh nor, Saadaan yaac oix doix-dekc, maiv a'hneiv bun mbuo hnangv naaic zoux. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo haih hingh duqv jiex Saadaan. Ziouv Yesu aav lamh dangx qiex wuov zanc, Ziouv nyei win-wangv daav ziangx za'eix oix daix Ziouv Yesu. Ziouv Yesu caux 12 dauh sai-gorx yiem gu'nguaaic wuov qongx gen. Daix zuqc meih hnamv daaih, yiem naaiv lungh ndiev naaic qongx gen se benx Singx Lingh haic nyei dorngx aqv. Meih hnamv nyei fai? Saadaan oix zuqc longc nzengc ninh daav nyei za'eix weic daix Ziouv Yesu. Mv baac ninh hiuv duqv nyei fai wuov muonz Saadaan yiem haaix? Ninh yiem gu'nguaaic wuov qongx gen, maiv maaih haaix dauh cengv ninh. Mv baac ninh yaac yiem naaic. Saadaan maiv duqv yiem Yu^ndaatc I^saa^laa^kaa^li^otc nyei hnyouv weic bun ninh mbienv hnyouv bun Ziouv Yesu. Mv baac ninh longc Yu^ndaatc nyei zaux yangh jienv mingh. Ninh longc naaiv nyungc za'eix. Maaih nzunc baav Saadaan longc njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng fai dauh baav jiu-baang mienh za'gengh nzauh haic. Ih zanc mbuo maiv hiuv duqv win-wangv caux Saadaan guv guaix haic nyei za'eix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hnamv taux Aa^motv wuov gitv lungh ndiev nor, yiem wuov I^saa^laa^en Mienh daaih zaangc Ziouv, ninh mbuo zoux sic daaih buatc hnangv hnamv Ziouv haic. Aa^motv gorngv, Gunv zorqv an bingv nyei njuov fongc horc ziec bun Tin-Hungh. Se gorngv meih doqc Lewi Sou nor, meih ziouc hiuv duqv gorngv longc an jienv bingv nyei njuov ziec Ziouv se maiv zeiz pou-tong nyei sic. Yiem Ging-Sou gorngv taux bingv biux mengh taux zoux waaic sic. Mbuo hnoi-hnoi nyei maengc fai njaaux waaic sic. Ei Lewi Mienh nor, siev maengc zipv ninh mbuo maiv an bingv ndau wuov nyei njuov. Fongc horc daauh torng gaeng-zuangx maiv bun longc bingv an njuov. Maiv gunv hnangv haaix nor yaac baac, yiem Pen^te^kortv Zipv jiex daaih nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo cunv ging fongc horc bun Tin-Hungh, yaac zorqv i norm njuov an jienv bingv cai daaih. Lewi nyei 13 zaang. Pen^te^kortv Zipv se jiez gorn maaih jiu-baang. Maiv maaih haaix norm jiu-baang maiv an yietc deix bingv. Eix leiz se yiem zoux dorngc fai zoux deix dien zuiz. Hnangv naaic, yiem Pen^te^kortv Zipv ziouc zorqv an bingv nyei njuov fongc horc ziec bun Tin-Hungh. An bingv nyei njuov aengx longc weic laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Yiem Lewi da'cietv zaang, ndau wuov bun fongc horc ziec weic jiu tong nyei leiz. Se gorngv mienh dorh ga'naaiv daaih fongc horc weic laengz zingh Ziouv nor, oix zuqc longc maiv an bingv zorpc jienv ga'lanv youh nyei njuov, maiv an bingv nyei njuov bieqv zaqv jienv ga'lanv youh, caux mbuonx muonc zorpc jienv ga'lanv youh zoux daaih nyei njuov caux jienv ziec weic laengz zingh nyei saeng-kuv. Yiem Lewi da'cietv zaang 12 yiemc. Naaiv nyei ziec gorngv taux Giduc Yesu zoux Tin-Hungh wuov bung. Ziouv Yesu Giduc zoux bun mbuo duqv caux Ziouv taaih baengh nyei yiem. Weic zuqc naaiv se beiv taux Giduc Yesu maiv an bingv. Yiem naaiv siang-ngaengc waac nyei ziec, yiem naaiv maaih eix leiz mengh nyei. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv hnangv naaic. Mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Lomaa Sou da'5 zaang da'1 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv daauh nyungc ziec maiv an bingv, se ziangv taux Giduc maiv an bingv. Da'nyeic nyungc ziangv se ziangv taux baamh mienh wuov bung. Dorh ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh se ziec ganh bun Tin-Hungh. Naaiv se mienh dorh ga'naaiv fongc horc ziec bun Ziouv weic jiu tong nyei leiz-nyeic. Lewi da'7 zaang 13 yiemc. Mbuo aengx haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih caux yie haih fongc horc maengc bun Tin-Hungh. Mbuo maiv haih fongc horc maengc bun cing-nzengc nyei Tin-Hungh fai yiem Ziouv nyei nza'hmien dunh yunh nzengc. Haaix zanc mbuo yaac maaih deix an bingv nyei njuov. Hnangv naaic, meih mbuo zorqv ganh fongc horc bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei. Lomaa 12 zaang da'1 yiemc. Mv baac meih maiv dungx laaic duqv meih haih fongc horc meih ganh nyei maengc dunh yunh nzengc aqv fai cing-nzengc. Se gorngv meih zuov jienv naaiv deix jauv ndaangc, meih ziouc haiz haih fongc horc ganh nyei maengc bun Ziouv. Meih oix zuqc zuov yietc seix mienh. Aa^motv heuc baeqc fingx daaih Gin^gaan, Gi^le^aatc zoux dorngc, longc jienv jiex ninh gorngv mbuox wuov deix, gunv zorqv an bingv nyei njuov fongc horc ziec bun Tin-Hungh. Ninh maiv duqv gorngv taux daauh nyungc ziec nyei ga'naaiv. Weic haaix diuc? Weic zuqc baeqc fingx guangc Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv naaic, ninh mbuo haih zoux duqv nyei se ninh mbuo fongc horc waaic sic bun Tin-Hungh. Zeiz nyei, Tin-Hungh maiv zipv naaiv deix ziec nyei ga'naaiv. Ziouv nyei douc waac mienh Aa^motv se yiem laangz nyei zunh doz mienh baeng ziangx gorngv ninh zunh doz duqv longx haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih meih bieqc hnyouv Aa^motv gorngv nyei waac baamz ninh cingv baeqc fingx daaih Gin^gaan weic zoux dorngc. Ninh maiv duqv tov wuov deix mienh zoux zuiz, mv baac ninh gorngv waac baamz, I^saa^laa^en Mienh aah! Daaih taux Mbetc^en baamz zuiz, mingh taux Gin^gaan aengx jaa baamz zuiz, maiv zeiz zaangc Ziouv. Weic naaiv ninh mbuo maiv cing-nzengc, weic zuqc ninh mbuo maiv ei Ging-Sou nyei waac. Leiz-baaix wuov ndorm, meih zorng jienv weic mingh jiu-baang za'gengh longx haic, zeiz nyei fai? Se gorngv taux leiz-baaix hnoi, mbuo zorng zuqv longx nyei weic mingh jiu-baang, naaiv za'gengh longx haic. Se gorngv meih gueic njiec daux gaux liuz naaic Tin-Hungh, gorngv taux meih nyei hnyouv, meih zorqv cing-nzengc nyei hnyouv mingh jiu-baang nyei fai? Meih zorqv meih nyei zuiz guangc liuz fai? Meih zorqv meih nyei nzuih maiv gorngv hoic Tin-Hungh nyei za'eix nyei fai? Aa^motv nyei waac puix duqv mbuo ih jaax hnoi nyei maengc. Se gorngv Aa^motv corc maaih maengc ziangh jienv nyei nor, liuz yie zoux jiu-baang nyei fin-saeng, yie oix cingv Aa^motv daaih zunh doz yiem yie goux nyei jiu-baang. Yie hnamv daaih ih jaax hnoi nyei jiu-baang qiemx zuqc Aa^motv naaiv nyungc zunh doz mienh. Maaih ziex dauh zunh doz mienh kungx gorngv taux longx nyei jauv weic orn mienh nyei hnyouv hnangv. Mv baac ih jaax hnoi mbuo oix zuqc gorngv hniev nyei taux ninh mbuo yiem hnyouv nyei zuiz. Zuiz za'gengh henv haic. Yiem jiu-baang caux ga'nyiec nyei mienh, zuiz yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong henv haic. Longc jienv jiex se meih caux yie oix zuqc hingh jiex zuiz. Maiv lamh longc, se gorngv meih oix bingx jienv meih nyei zuiz liuz aengx mingh jiu-baang, fai caux jienv koi wuic, fai caux jienv zoux ziex nyungc, longc jienv jiex se meih oix zuqc duqv lengc jeiv nyei zipv Ziouv Yesu, duqv caux Ziouv jiu tong longx, duqv Ziouv korv-lienh yaac guangc zuiz. Naaiv se Aa^motv njaaux zunh nyei doz yiem Aa^motv nyei ziangh hoc. Aa^motv kuinx I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv oix siemv ninh mbuo nyei zuiz. Aa^motv da'4 zaang da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, Yiem meih mbuo nyei norm-norm zingh yie bun meih mbuo ngorc hnaangx. Norm-norm dorngx maiv maaih laangh ziqc. Meih mbuo corc maiv nzuonx daaih lorz yie. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Aa^motv gorngv, Yie yiem meih mbuo nyei norm-norm zingh yie bun meih mbuo ngorc hnaangx. Ninh mbuo se maiv maaih cing-nzengc nyei nyaah. Janx-Taiv waac se gorngv taux cing-nzengc nyei nyaah. Weic zuqc Tin-Hungh ceix nzaaux nyaah nyei ndie fai sorngv nzuih nyei ndie ninh mbuo. Ninh mbuo cing-nzengc nyei nyaah se weic zuqc ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc nyanc. Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz, ziouc bun ninh mbuo ngorc hnaangx. Mv baac ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo nyei lingh wuonh hnangv haaix nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih mbuo corc maiv nzuonx daaih lorz yie. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv, se maiv duqv zoux bun ninh mbuo haiz hnangv haaix nor. Mienh muoz-doic aac, mbuo ni, Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz, mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv nyei fai? Aa^motv da'4 zaang da'7 yiemc mingh taux da'8 yiemc Ging-Sou gorngv, Yiem meih mbuo maiv gaengh siou gaengh zuangx buo hlaax nyieqc, yie bun lungh hlorngx maiv duih mbiungc. Yie bun mbiungc njiec naaiv norm zingh, maiv bun mbiungc njiec wuov norm zingh. Naaiv nzong ndeic duqv mbiungc, wuov nzong ndeic maiv duqv mbiungc, ziouc nyaux nqaai nzengc. Da'8 yiemc, Yie bun norm zingh nyei baeqc fingx youh jienv mingh ganh norm zingh, lorz wuom hopv mv baac maiv duqv hopv beuv. Meih mbuo corc maiv nzuonx daaih lorz yie. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz bun mbuo duqv hiuv taux Tin-Hungh gunv nzengc maanc guoqv. Tin-Hungh maaih hatc maaz. Tin-Hungh oix zoux haaix nyungc, oix bun mbiungc duih haaix norm dorngx, haaix norm zingh, maiv bun mbiungc njiec haaix norm zingh. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Maiv zeiz mbuo baamh mienh haih hnamv duqv. Naaiv benx biux mengh taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv. Haaix norm dorngx maaih mbiungc, haaix norm dorngx nqaai, haaix nzong ndeic ziangh duqv longx, haaix nzong ndeic nqaai daic nzengc mingh. Yiem Tin-Hungh gunv nzengc maanc muotc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh zuangx ga'naaiv yiem ndeic zoux ndeic zoux gong, mbuo qiemx zuqc mbiungc, qiemx zuqc ziex nyungc weic bun gaeng-zuangx haih cuotv. Weic naaiv se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh haih ceix fuqv bun mbuo nyei ndeic, mbuo gaeng-zuangx longx, fai Tin-Hungh oix bun ninh nqaai daic mingh yaac duqv. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuox yiem I^saa^laa^en nyei ziangh hoc, Tin-Hungh longc naaiv deix jauv mborqv njaaux bun ninh mbuo hnangv haaix nor, oix ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv. Tin-Hungh ziouc bun lungh haanz. Tin-Hungh gunv jienv mbiungc caux nziaaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh hatc jienv maiv gaengh siou gaengh zuangx buo hlaax nyieqc, Ziouv bun lungh hlorngx maiv duih mbiungc. Yiem ndeic nyei ga'naaiv zuangx ziouc nyaux nqaai daic nzengc mi'aqv. Se gorngv mbuo samx mangc Tin-Hungh bun lungh duih mbiungc yietc norm zingh, maiv bun duih yietc norm zingh, mv baac Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux weic bun ninh mbuo buatc naaiv se Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, naaiv se maiv zeiz ba'tongx nyei sic, mv baac benx Tin-Hungh nyei za'eix. Lungh haanz duqv hniev haic, zoux bun ziex norm zingh nyei baeqc fingx aengx biaux mingh ziex norm zingh, dongh maaih wuom gaux duqv longx, oix ndaam deix wuom dorh nzuonx biauv. Naaiv deix sic cuotv daaih, ninh mbuo horpc zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac meih mbuo corc maiv nzuonx daaih lorz yie. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv daan I^saa^laa^en nyei ziangh hoc hnangv. Mbuo hnamv taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, mbuo hnamv taux ih jaax hnoi mbuo baamh mienh nyei maengc, mbuo Iu-Mienh ni, mbuo ganh nyei ziangh maengc ni, maaih ziex nzunc mbuo horpc zuqc gaanv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, dongh mbuo buangh nyei jauv, buangh nyei sic, donv mbuo, bun mbuo oix zuqc zaah mangc taux mbuo nyei maengc doix Ging-Sou nyei waac fai maiv doix. Mbuo duqv gan longx Tin-Hungh nyei fai mbuo leih go Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv, tov Ziouv tengx korv-lienh njoux mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Tin-Hungh kuinx nyei waac. Mv baac ninh mbuo maiv hietv hnyouv. I^saa^laa^en Mienh maiv hietv hnyouv taux Tin-Hungh kuinx nyei waac. Aa^motv da'4 zaang da'9 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie bun nziaaux-jorm buonc hoic biauv butv latv douz, meih mbuo nyei huingx caux a'ngunc biouv, meih mbuo nyei ngongh nyorx biouv caux ga'lanv biouv, zuqc jomc nyei nyanc nzengc. Meih mbuo corc maiv nzuonx daaih lorz yie. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Da'10 yiemc, Yie bun zeqc naanc yiem meih mbuo mbu'ndongx hnangv zinh ndaangc yiem I^yipv nor. Yie longc nzuqc ndaauv daix meih mbuo nyei mienh lunx mienh, bun meih mbuo nyei maaz zuqc caangv mingh. Yie bun meih mbuo nyei ndopv-liuh ciangv zueiz nyei qiex congx zuqc meih mbuo nyei mba'zorng. Meih mbuo corc maiv nzuonx daaih lorz yie. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv, Yie bun zeqc naanc yiem meih mbuo mbu'ndongx, hnangv zinh ndaangc yiem I^yipv nor, mv baac ninh mbuo maiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo ni, mbuo buangh zuqc zeqc naanc yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo duqv hnamv taux Tin-Hungh, bun mbuo duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei fai? Fai mbuo gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, gunv zoux gunv guangc jienv Tin-Hungh mingh? Nyungc baav zeqc naanc Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo zuqc buangh, se weic bun mbuo maiv haih kaux mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh nyei cong-mengh. Se weic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh. Oix zuqc bun mbuo hnamv zaah mangc taux mbuo nyei maengc gorngv mbuo ih zanc duqv leih go Tin-Hungh ndongc haaix go, fai ih zanc mbuo duqv nitv fatv Tin-Hungh. Nyungc baav zeqc naanc hnamv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc buangh maaih nyei. Mv baac se gorngv mbuo zaah liuz, buatc gorngv mbuo leih go Tin-Hungh buangh zuqc nyei zeqc naanc nor, naaiv deix zeqc naanc, naaiv deix jauv se weic bun mbuo duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac nzunc baav zeqc naanc se Saadaan daaih hoic mbuo weic zuqc mbuo muangx fai gan Tin-Hungh, bun mbuo zuqc buangh nyei zeqc naanc yaac maaih nyei. Mv baac maiv gunv haaix nor yaac baac, mbuo hnamv taux Aa^motv gorngv nyei Ging-Sou. Aa^motv zunh nyei doz se lengc jeiv kuinx I^saa^laa^en Mienh dongh leih go Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv ninh mbuo buangh nyei zeqc naanc hnangv yiem I^yipv nor, ninh mbuo buangh zuqc ndaauv daix, buangh ziex nyungc kouv naanc, mv baac ninh mbuo corc maiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo ni, mbuo horpc zuqc duqv hoqc hiuv taux I^saa^laa^en Mienh nyei nyungc zeiv liuz, bun mbuo donv mbuo nyei maengc oix zuqc faix fim, oix zuqc gaanv nzuonx lorz Tin-Hungh, se gorngv mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Yie bun meih mbuo nyei ndopv-liuh ciangv zueiz nyei qiex congx zuqc meih mbuo nyei mba'zorng. Yiem naaiv se dongh zuqc baeng daix caux mborqv jaax daic wuov deix mienh. Mv baac yiem naaiv ninh mbuo corc maiv gaengh nzuonx daaih lorz Ziouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo ni, zuov taux zuqc daic mbuo cingx daaih nzuonx lorz Ziouv fai? Fai zuov taux mbuo buangh sic, buangh baengc, buangh la'nyauv nyei ziangh hoc mbuo cingx daaih nzuonx lorz Ziouv fai? Fai mbuo dongh longx nyei ziangh hoc maiv zuqc buangh sic mv baac mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh aqv? Maiv gaengh zuqc buangh baengc nyei ziangh hoc mbuo yaac goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh fai? Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv deix Aa^motv zunh nyei kuv fienx donv mbuo ih hnoi muangx naaiv deix nyei mienh muoz-doic, bun mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh, yaac tengx mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv maaih haaix dauh dongh leih go Tin-Hungh fai guangc jienv Tin-Hungh mingh nor, ih hnoi Tin-Hungh heuc meih aengx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ih hnoi se benx dongh duqv njoux nyei hnoi. Weic naaiv, gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo duqv hoqc hiuv nyei Ging-Sou waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex orqc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号27，编码50000。